IDHJ realiza enkontru anuál ho parseiru South Asia Nationalization Human Rights Institution Forum ba dala 21. Enkontru anuál ne'e hala'o iha Hotel Novo Turismo Lecidere, Dili, tersa-feira, loron 19 fulan Novembru, tinan 2024. Provedór Direitu Umanu no Justisa, Virgílio da Silva Guterres, hatete, daudaun ne'e PDHJ hamutuk ho parseiru halo hela diskusaun kona-ba prioridade sira ne'ebé tama iha Planu Estratéjiku Plataforma Previzaun Direitu Umanu Sudeste Aziátiku nian ba períodu tinan 2022 to'o 2026. No husi prioridade hirak ne'ebé iha, ida mak kona-ba revizaun ba Igreja prosedimentu internu SANAF nian, tanba membru sira-ne'e adota mekanizmu konsensu nian, entaun diskusaun sira difisil, mezmu ke maioria konkorda ona. Prioridade sira ne'ebé ke iha planu estratéjiku plataforma ida-ne'e nian, plataforma Konstrusaun Direitus Umanus Sudeste Aziátiku nian, ba 2022 to'o 2025. Entaun, prioridade sira ne'e diskute hela, i entre prioridade sira-ne'e, ida maka kona-ba revizaun ba regras prosedimentu internu SANAF nian. Entaun, tanba membru sira-ne'e adota mekanizmu konsensu nian, entaun diskusaun sira difisil, mezmu ke maioria konkorda ona, ida la konkorda, tenke buka meius atu troka liafuan, ne'ebé ohin pelumenus hetan, husi horisehik to'o ohin, ami foin konkorda ho artigu ida, ne'ebé define kona-ba Instituisaun Nasionál Direitus Umanus nian definisaun. Ne'e konteúdu, ne'e. Depois, orsida tuirmai sei rona maluk sira husi SUHAKAM, Instituisaun Direitus Umanus Malázia nian, aprezenta asuntu ida, sira-nia relatóriu ida kona-ba transferénsia prizioneirus husi rai ida ba fatin nia rai orijen. Nia kondisaun, nia rekizitus legais ne'e, saida, aumenta iha, ita iha referénsia agora, por ezemplu, kazu sidadaun Filipina ne'ebé agora. Entaun, orsida maluk sira husi Malázia sei aprezenta Burdan brief report, relatóriu badak sira asuntu. Tanba ida-ne'e enkontru anuál, enkontru anuál. Entaun, ami primeiru dia, segundu dia ne'e, ko'alia barak kona-ba, de'it kona-ba saida maka membru ida-idak halo. Iha de'it sira-nia rain, sira-nia engajamentu ba internasionál nian, no mós iha nasionál, saida mak sira halo, kona-ba keixa hira mak tama, sira halo jestaun ba keixa nusá. Ne'e sira, ami fahe kona-ba ne'e, ohin ami tanba regra. Aban maka ami taka ho konferénsia ida. I tópiku ne'ebé ke ami foti ne'e maka kona-ba situasaun direitus umanus, liuliu direitu ekonómiku, sosiál no kulturál iha área fronteira, iha fronteira nian. Taka membru SANAF ne'e, organizasaun sira ne'ebé iha Sudeste Aziátiku, iha referénsia hanesan Komnas HAM Indonézia, SUHAKAM Malázia, Komisaun Direitus Umanus Filipina nian, sira iha kooperasaun trilaterál, ne'ebé ke sira hamutuk monitoring ba sira-nia fronteira entre ida Malázia Filipina, Malázia Indonézia. Asuntu sira-ne'e mak atu diskute aban iha semináriu nasionál, semináriu internasionál ne'ebé ko'alia. Portantu, ami foka ba asuntu direitu ekonómiku, sosiál, kulturál, komunidade sira iha fronteira. Nune'e iha enkontru anuál ne'e, ko'alia liu kona-ba saida mak membru ida-idak halo ona iha sira-nia rain, no saida mak sira halo kona-ba keixa hirak ne'ebé tama, no oinsá mak sira halo jestaun de keixa. Enkontru anuál loron rua ne'e, ohin no aban, sei taka konferénsia, no tópiku ne'ebé sira foti maka kona-ba situasaun direitu umanu, liuliu direitu ekonómiku, sosiál no kulturál iha área fronteira. Reportajen Senhorinha Pereira, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.